Salve a tutti. Da 3 anni a questa parte ho una tradizione per il 28 aprile, cioè oggi, sa die de sa Sardigna, di prepararmi qualcosa di sardo, di cucinarmi qualcosa di sardo. Questo perché da 3 anni a questa parte io sono a Pisa, studio a Pisa. Questa non è la mia camera di Pisa, questa è la mia camera di Cagliari, in cui sarò recluso per le prossime ormai per la prossima settimana e mezzo. Ora, io non mi aspettavo di essere qui in Sardegna per sa die de sa Sardigna, cosa di cui sono assolutamente grato perché la situazione a Pisa stava diventando per me insostenibile, ma appunto non sapendo avevo già programmato questo video in cui contemporaneamente celebro la tradizione gastronomica della nostra isola e sputtano il mio accento da ascaro in lingua sarda. Quindi a voi. Po fai su pani fratau sa primu cosa est andai a sa Coop a pigai pani carasau, custu tenit scritu gutiau ma est carasau sceti, casu brebexinu sardu, custu est gadduresu, ous, prupa de tamadiga, cunserva puru andat beni, apiu, cebudda e pastinaga, loveri, chi po mei est sabori de Sardegna istantaneu, e petza 'e brebei po fai su brodu. Poris impreai su dadu, poris impreai sa birdura, deu apu pigau petza 'e angioni. Ma chi no dd'as agatau su pani fratau in sa butega, in custu casu tocat a ddu fai tui cun simbula de trigu arrubiu e lievitu de birra, custu est su solu chi s'agatat in Pisa cun sa quarantena. Po fai su brodu no serbit totu sa petza, ma sceti s'ossus e s'arrogalla, quindi sega sa petza de s'ossu e teni s'ossu, e pustis su grassu de sa petza e teni su grassu. Sa propriu cosa si depit fai po totu is bistecas e fatu fatu passaus a sa birdura. Po dogna brodu tocat a manigiai cibudda, apiu e pastinaga, segadas a pranu po ddas fai arrubiai beni in sa cassarola. Candu est callenti meda, ddui podis ponni unu pagh'e ollu, su grassu, is ossus, sa birdura, su loveri e puru unu pagh'e past'e aciuga po s'umami. Ddui podis ghetai totu su chi 'olis po ddi donai su sapidu, puru tamatigas sicada o salsa 'e soia andant beni, puru spetzias, allu, poni su chi tenis in domu. Candu is birduras funt beni arrubiaras, boga-ndi sa cassarola de su fogu, prenidda de acua e torradda a coi a pampa bascia. Depis coi su brodu a bellu po ndi bogai totu su sabori e s'aromadu de sa petza. In su mentris chi coxit su brodu, si poneus a fai su pani. Simbula, fata a volcaneddu, acua, arroghedda 'e levidu, ammesturaus, dda poneus a sa mesa e cuexeus fintzas a dda fai a una pasta lastica e lisa chi podeus imboddiai cun sa plastica a lievidai e andai a fai cosa produtiva cun sa vida tua. Candu intendis fragu de cuili, ndi podis cabai su brodu de su fogu e bogai totu is cosas solida, no serbit a ddu fai fini, ddu eus a colai a brodu strintu. Cun sa pasta lievitara puru dda podeus spianai, a dda laminai spianendi, pieghendi a tres e spianendi a torra, agiarat a fai una retza de glutini bona chi no permetit de fai su pani prus finu. Poni in menti ca custu no est sa manera giusta po fai su pani carasau e no at a bessi sa propriu cosa chi agatas a su negotziu cotu a forru 'e linna. In dogna modu. In dogna modu s'urtimu cosa prima de ddu coi est piegai dus follus unu subra s'atru, ddus ponni impari premendi cun d'unu pratu, o una padedda andat beni puru, cosa tunda insumma, segai su tundu e torraddu a spraxi. Su brou s'est strintu meda in su mentris e ddu podeus colai e ponni in su friguriferu po solu si separai. Abisongias de una padedda callenti meda po fai gonfiai su pani. Is bullucas chi si formant ant a essi piticheddas a primu cosa e a sa manna e adopu e fai una tasca sceti. Chi sa camera no acabat sa cariga a mesu tretu, in unus cantu minudus podis pigai su pani gonfiu e ddu segai a medadi cun d'una lepa agutzixedda, donendi atentzioni a no ribruxai cun s'abidu buddiu. Sa dii dopu podis ponni is follus 'e pani a forru a carasai e fai una bagna po su pani fratau comenti ti praxit a tui. Abisongias de una cosa ligera, deu seu impreendi birdura po su sofritu, tirau a binu brancu e sa prupa de tamadiga. Ddu seu coxendi in una padedda larga chi favoressit s'evaporatzioni. Su pani est beni carasau, si ndi podit bogai de su forru, nemus at a essi lassau agou. Una notti de sonnu at pretziu totu s'ollu de su brodu e dd'at formau in d'unu pillu grussu puresciu chi si ndi podit bogai cun d'unu culleri, lassendi su liquidu limpiu e puliu. Ddu callentaus acanta a sa bagna pagu pagu e coxinaus s'ou de ponni apitzu 'e su pani in acua ch'est casi bullendi po unu parigh'e minudus. Andat beni, seus prontus po ddu ponni impari. Po abarrai su brodu tebidu apu puru callentau cudda paredda po ddu ghetai. Opreus su casu, fragaus su casu, mera importanti a fragai su casu, E comintzaus a sciundi su carasau in su brodu po dd'ammoddiai. Puru a ddu fratai ca ddu nant pani fratau custu, no pani intreu. E poneus unu strau de pani, una pasta de bagna, una niada de casu e torra, unus arrogus 'e pani, pagh'e bagna, s'ou a pitzu e su casu po ddu cuncodrai. incodrai. E custu est su pani fratau traditzionali, cumenti ddu faiant is pastoris a sa dominiga. Ma po fai una cosa prus moderna, deu seu imperendi su carasau de sa Coop e sa manera de ddu fai est sa propria, pani, Tamàdiga, casu, pani, tamàdiga, casu, piega, ou, casu. Labai ita bellixeddu. Mancat de ddu stampai po fai intrai s'arrùbiu e càstia cumenti colat. A cent'annus Sardigna, a bosatrus, saludi e trigu.